Ala naung dipasahat hamu tangiang nami marhitehon gondangmuna naung pinasahatmuna, gondang Sipitu Lili tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu amang pargonsi nami, marpanangi Amanta Debata tu joloan ni ari on, asa sude hami tutu pinompar ni ompu nami Ompu Langka, sai tongtong dipasupasu Tuhanta songon pangidoan nami marhitehon gondang. Songon ari pe amang raja nami. Batara Guru ho hundul, pandapotan na denggan, jala partarias na malo. Di jolo hamu sihaduon, di pudi hamu sipaimaon, di tongatonga hamu sipajagaron. Di hamu pande nami, Amanta Debata do na tumompa langit dohot tano on. Alani pasahat hamu ma jo alualu nami tu Amanta Pardenggan Basa i. Alualu hamu. Mauliate na malo nami. Alualuhon hamu ma muse tu Amanta Debata sahala ni ompung nami Raja Simatupang dohot Sianturi dohot Toga Torop dohot Siburian. Alualuhon hamu ma. Mauliate raja nami. Alualuhon hamu ma muse amang tu sahala ni ompung nami Sianturi na mampinomparhon ompung nami Ompu Langka boru Siburian. Alualuhon hamu ma. Mauliate amang raja. Alualuhon hamu ma muse tu situan na torop, nang songon i tu angka raja, nang songon i inang soripada dohot pangisi ni luat on. Alualuhon hamu ma. Nunga sagup be dialualuhon hamu tu Amanta Debata pangidoan nami, pande nami. Sianjur Mulamula,